Hozrot Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alai, tabiin ólor bútore beci boro buzurgo, beci boro tabiin accíl. Hozrot Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alai formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozrot Abdullah bin Mubarak zeéñtte duniyattún mara giyé, ek Allar bonda sopno deké de, Abdullah bin Mubarak, onore Allaye maf gorí diyé né náki onor loi hondilla mukabela goijjé, añáre ekka hoó de. Hozrot Abdullah bin Mubarak zeéñtte sopnor maze endilla sopno deháiye, Hozrot Abdullah bin Mubarakor uore ze manúiccúa sopno deikké, manúic íba bóle Hozrot Abdullah bin Mubarakottu fusár goré sopnor maze, "Ó Abdullah bin Mubarak, farar maze beci basá wáez accíla, beci bara, beci basá mujtahid accíla, beci basá mujtahid accíla, beci basá elomdar accíla, beci basá, beci basá tuñí foicá ola accíla, tuñí beci basá elomdar ola accíla, tuñí beci basá amoldar accíla. Allah pak Rabbul Alamin tuñí Abdullah bin Mubarakore Allaye ki niyamot diyé, tuñí Abdullah bin Mubarakolla Allaye ki raikké, Allaye ki muamala goijjé, añáre ekka boyan do." Hozrot Abdullah bin Mubarake formar de, duniyar dusto, duniyar fuañijja, Allah pak Rabbul Alamine añí Abdullah bin Mubarakore maf gorí diyé, thík asé, kintu añí Abdullah bin Mubarakore ze jonnot diyé, Allah pak Rabbul Alamine añár góror dháke uggúa hoóñijja accíl, hoóñijjare aró beci cúndor jonnot banai diyé, alhamdulillah. Añí Abdullah bin Mubarak beci elomdar, beci buzurg accílam, somazor manúic ókkole beggúne añáre muhabbot goittó. Kintu añí Abdullah bin Mubarakore Allah taala maf gorí diyé, thík asé. Añí Abdullah bin Mubarakor jonnotor tin aró Allaye añár góror dháke uggúa hoóñijja asé de, hoóñijjar jonnotore dami banai diyé, subhanallah. Moulana sáb íbaye Hozrot Abdullah bin Mubarakore sopnor maze yián dekónor fore, toratori Abdullah bin Mubarakor góror dháke ze hoóñijja accíl, hoóñijjar górot giyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, hoóñijjar górot zaiyóre hoóñijjar bibi bacca fuain ókkolottu fusár gorér, "Ó Abdullah bin Mubarakor attiyo sozon, Abdullah bin Mubarakor góror dhákor manúic ókkol, añí sopnot dekí de endilla, tuáñr bafottún ki amol accíl, añáre ekka dahái do." Hozrote Abdullah bin Mubarakor bondú songi, góror dhákor hoóñijja íbar bibi bacca fuain de hoódde, añár bafottún honó endilla beci amol accíl de no, añár baf endilla beci honó elomdar accíl de no. Añár góror dháke Abdullah bin Mubarakor dui tala gór accíl. Abdullah bin Mubarakor Allah dui dhákottún rohomot goijjé, meherbani goijjé. Ek dhákottún beci elomdar banail, ar ek dhákottún Abdullah bin Mubarakore beci tuáñgor banail. Elomdar banai diyé tolla sára pitibir manúic ókkolore Kuran hadisor dawot dibaitto aijja nabinna. Taleb elom ókkolore elom cíkaito, duniyar honó ham gorá no foitto. Ar tuáñgor accíl yíanolla góror maincór hánar háiddor honó sinta no accíl, elomdar foicá ola accíl yíanolla. Abdullah bin Mubarak, íba beci elomdar accíl, íba zeéñtte dui talar maze boiyóre nomaz forito. Abdullah bin Mubarakor nomaz fora dekíyore añár baf hoóñijja accíl de, doo banaito, suri banaito. Añár bafe doo banaito, suri banaito. Añár bafe endilla honda banaito, kudal banaito, fañda banaito, luhár bebsa goitto. Luháre gorom diyóre baijjaito hoóñijja accíl. Añár bafottún honó beci amol accíl de no. Abdullah bin Mubarak zeéñtte dui rakát nomaz forito, sair rakát nomaz forito, tahajjud nomaz forito. Añár zamaiye Abdullah bin Mubarakor dui talar maze jubba findiyóre nomaz foitto deikká dekí dekí sókor faní felaito. Allare ki hoito hoito ne, "Ó Allah, Abdullah bin Mubarak foicá ola accíl, Abdullah bin Mubarak elomdar accíl, Allah, ó Allah, one añáre gorib banai de tolla, añáttun hoóñijjar ham gorá fore, dinor maze hoóñijjar ham gorí no fari, gorom de tolla. Agor zomanar moto, e zomanar moto, agor zomanar mazé air condition no accíl, air condition no accíl, fan no accíl, AC no accíl. Goromor mazé hoóñjja ham gorí no faitto de tolla, rati óile hoóñjja ham gorá foitto. Kintu añár zamaye, añár bafe Abdullah bin Mubarak de dui talar mazé tahajjud nomaz forito, añár zamaye deki deki sokor faní felaito, Allah, hé Allah, añáre Abdullah bin Mubarakore dami banai de tolla. Abdullah bin Mubarake dui talar mazé uçí uçí tahajjud nomaz fore, ratiya hono ham gorá no fore. Ai Allah, añárattún fuzzí endilla ham gorá fore de yián Allah. Fuañitta uçí tahajjud nomaz foribar suzuk no fai Allah. Ai Allah, kintu dilor mazé tamanna asé de Allah. One zodi añáre Abdullah bin Mubarakor moto dami banaita, añí Abdullah bin Mubarakor moto tahajjud nomaz honodin kaza no goittam. Ai Allah, kiyamotor maçor din añáre ke hoóñjja hoóire no dhaikko. Abdullah bin Mubarakor songi hoóire ekka añáre jonnotor mazé dhahaiyó. En hoi hoire añár zamaye beci hañdito. Dusra lombor mazé añár zamaye zeéñtte hoóñjja ham goríbolla matar uore añtura tulito, mattul tulito. Añár zamaye zeéñtte matar mazé át tulito, muazzin sábe azan zeéñtte dito, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya alas salah, hayya alas salah, hayya alal falah, hayya alal falah. Mosjidottún muazzin sábor azan fúnonor fore fore añár zamaittú ekkán hásolot accíl, hondilla hoói faron, beci elomdar accíl no, beci buzurgo accíl no, beci nomazi manúic accíl no. Kintu añár zamaye matar mazé doo banaibólla, suri banaibólla, mattul ziba matar uore tulito. Muazzinor azan fúnonor fore fore añár zamaye matar mazé añtura tulí de, añtura ibá bóle muúmikká no anito, subhanallah. Azanor dóre, azan dile kolbor mazé uggwá dhakka lagito, Allah. Ó Allah, onor góror mazé nomaz foitto dahate añáttu zombone no maner Allah. Hái Allah, añtura ibá tulí de ibá zodi muúmikká félai dito óile, fisor mikká no félai. Muúmikká aní dito óile, añáttu ekkán cómoi beci nosto ói zaibo. Sahabaye keram ókkole zebábe nek amol gorito, azan fúnonor fore ziyan ziyada cíliyar mazé félai dito. Añí yó, añár zamai yó endilla matar mazé tullil de yíanore fissá félai dito, samnor mikká no anito. Hozorot Abdullah bin Mubarakor sopnot dekí de Moulana sáb ibá sára duniyar manúic ókkolore boyan gore, sára pitibir musolmanore boyan gore de, musolmanor maiyafua morotfua. Hono manúicor kolbor bútore Allar nam fúnonor fore, Rosulor nam fúnonor fore, jonnotor de jahannamor boyan fúnonor fore fore, sókottú zodi faní zore dóile, kolbor mazé torof ói dóile, Allah pak Robbul Alamine manúic ibár imanor jozbare bóle barai diye, alhamdulillah. Azan donor fore musolmanor maa boin ókkol uzu banaibólla zodi luçar talac gorí no fare dóile, mosjidor mikká zodi nomaz folla intezar no gore dóile, añí donor kolbor bútore jozba nai, imani takot nai. Ze iman loiyóre jihador moidanor mazé honodin kamiyab ói no fariba. Mecin gan zodi áte thénge salaileyó, beci dami dami boma zodi bebohar gore dóile, dami dami jinis bebohar goilleyó, Allar nam fúnonor fore zodi dilor mazé uggwá cók foida no dóile, Rosulor nam fúnonor fore imani jozba zodi no bare dóile, eto boro waz fora céc goronor foreyó zodi jonnotor de jahannamor hono tozkera kolbor bútore no ae dóile, tor bútore iman asé de Allah Arkanor zominor malik boni no faribi. Ar zodi kolbor mazé uggwá dhakka lagai fare dóile, azan donor fore fore bebsa bori felai faijjó dóile, ó Allar nobir Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ador doya ummot ókkol, boro boro duanor malik boinno, sornor duanor malik boinno, fekari duanor malik boinno. Onor duanor mazé besa kina zodi beci óiye de óileyo, endilla cómoi zodi onor samne aiyóre foré de óile azanor cómoi ai foóñice goi. Dawot tobligor mehénnot goróya zodi tockil goitto gorót ai foóñice goi. Taráre zodi suzuk no di de óile, cómoi milai no di de óile, hotún fore zaiyum eri, hotún fore goijjum eri. Endilla hoóire zodi cómoi haçai de óile, sára zibonolla mone rakíba. Onor uore musolman ókkolor asta nosto ói zaibo. Allaye onore yó endilla iman yián loi hono zagar mazé kamiyab nosib no goribo. Tóile Allah de Allar nam, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nam, Allar tazkara, Rosulor tazkara, sahabaye keram ókkolor tazkara, jonnot jahannamor tazkara zodi tarár nam fúnonor fore fore kolbor mazé no aiyé de óile, buzí lowa foribo añár imanor mazé ki asé de? Komzuriyot asé. Ki asé de? Komzuriyot asé. Erfore dui nombor mazé formar, iman komzur óiye né naki mozbut óiye, iman taza asé né naki iman seçe ói zargói. Dui nombor mazé Allah taala formar, "وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا." Ó musolmanor maiyafua morotfua, onor samne zodi Kurane Karim zodi telawot gora za, onor samne zodi Kuranor dawot soler, hadisor dawot soler, somajor mazé bohut kissur dawot asé, tobligi dawot soler, fojoror namazor fore 2 gonta, 2.5 gonta mehénnot soler. Duniyar mazé zoto nek amol ókkol asé, nek amol soler de halotor mazé onor samne zodi nek amolor tozkara gora za de óile, namazor tozkara gora za de óile, Kuranor tozkara gora za de óile, Kuran fúna za de óile, Kuranor awaz zodi tuáñr hanor mazé aiyé de óile, mere muhtaram dustó buzurgo, Kuranor awaz fúnonor fore fore onor kolbor bútore zodi onor iman zodi mozbut no de óile, one mone goriba onor iman ehono kamiyab no. Kuran fúnonor fore, Kuranor telawot fúnonor fore, ze Kuran somporke Allar arifine formaiye, ó juwan juwan musolmanor maiyafuain morotfuain ól, onorattú zodi Arkanor decor zodi fota goitto mone hoó de óile, ze hono decor mazé musolmanore niyalai diyóre, musolmanottún kafer ókkolore niyalai diyóre, musolman ókkolore zodi bosobas goraito mone hoó de óile, onora Allar dorbaror mazé hámica hámica ekkán tozkara goriba. تم مرد مسلمان ہے، تم مرد مسلمان۔ ہم مرد مسلمان ہیں، ہم مرد مسلمان۔ ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ Jihador moidanor mazé tolobar dórilam, mujahid bonilam, bebsayi bonilam, dami sele sontan bonilam. Farar maince beggune muhabbot gorer, ma babe muhabbot gorer, moulana sáb muhabbot gorer, tobligi wala beggune muhabbot gorer. Kintu ibar kolbor bútore namaz sóhi óibolla zeddur Kuran Córif cíka fore, eddur foijjonto zodi Kuran zodi tar sinar bútore no táke de óile, ہم مرد مسلمان ہیں، ہم مرد مسلمان۔ ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ Tolwar zodi ek hátot táke de óile, ar ek hátor mazé Kurane Mojid táke de óile, Allah pak Rabbul Alamine házar házar kafer ókkolor bútottu foijjonto kamiyabi dahaibo, alhamdulillah. Ar zodi dan hátor mazé, bam hátor mazé, gordanor mazé, fezor mazé, keeror mazé, sairó dhattún zodi onor gulir gula berai táke de óile, onottún zodi endilla dami jinis táke de óile, messenger zodi táke de óile, messenger táke de óile, kintu onor arek hátor mazé Kuran no tákonor harone, arek dhattún one Kuran fori no zanonor harone, namaz foitte ze Kuran Córif cíka fore, zeto Kuranor sura yad gora fore, eddur foijjonto zodi onor bútore zana no táke de óile, onor nam mujahid Arkanor zominor mazé hono dorkar nai. Kosóm Khuda, sára zibonolla mone rakíba, Ónottú Kuran no táke dóile, somazor mazé zedún nek nek haz ókkol asé, nek haz inor mazé zodi ónore zimmadar bana dóile, nek haz in beggún dúlistát ói zaibo, nosto ói zaibo. Óne imanor mazé komzuriyot asé de endilla manúicore zodi zimmadar banai félai dóile, ulamaye keram ókkolore rahabar no banai, óne sadaron uggwá manúic ziba Kuranor sura mukosto nai, sairgwá sura cúndor gorí fori no fare, endilla manúicore zodi hono zagar mazé zodi lidar banai félai dóile, ze lidare nomazor mazé lage de sairgwá sura zodi mukosto gorí no fare dóile, sara zibonolla monot rakíba, Allah taala ónore diyóre somazor mazé honodin kamiyabir rasta no kúlibo. Arkanor zomin, ma bafor koborostan félai giyói, sompotti félai giyói. Maze maze sompotor monot uçíle sompotti ókkolor sókor faní rai no fare. Tin tala gór félai giyé de, dui tala gór félai giyé de, tarár sókor faní rai no fare. Dun dun sompotti rakí giyé de, ó musolmanor maiyafua morotfua, ze sompottilla kafer ókkolor kuçor hañsa hañsa bosór ke bosór doura foitto. Ze sompottire taza rakíbolla hoto zon loi muamala mukoddoma gora foitto. Ze sompotor maze alsu óibolla nakol zuwal hañdor loi fuañitte óite zai táke. Ze duanor maze mal besiyóre nizor fuzi aindore boro banaibolla. Ze duanor maze 1 lak tiya no, 100 lak, 100 lak tiya, tin aró beci tiyar mal golai. Ekka gorí fissá foijjonto firi saibar suzuk no óibo dóro. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, gasor maze hattol dóriyóre, hattol honiye, kudoniye háiyóre, hái céc gorí no fare. Naijjol gasor maze naijjol dóriye de. Há, naijjol in bosta bóriyóre Bangladecót ainte ainte Anoya foijjonto dóra háiyar goi. Naijjol gasor naijjol tullur tullur forite forite naijjol gasor tolar maze bóle beggún naijjol gasor sára ói giyói. Mere muhtaram dustó buzurgó, nizor háte lagaiyóre naijjol háiyóre decóttun aiccó de. Naijjol gasor maze naijjol foijje, añtiye zaiyóre naijjol hái céc gorí no fare. Am gasor maze am foijje, gasor tolar maze am gasor sáraye sai táke. Dánor sára, cúndor cúndor dán lor horadde dánor sára, haniye decó ari bóle den dilla dánor sáraye sai táke de. Gasor maze fol furute sai táke, sói gasor maze sóiye sai táke. Keti lagai di tara morice sai táke, thaiyone sai táke, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ókkol, endilla sompotti félai giyé de, ze zominor maze ekka gorí batac háriye nizor decán, nizor kolobban thánda ói zaito. Aijja 8 bosór foijjonto foriyar añcor maze zurot de. Arkanor zominor ek dinor asarottor batac foijjonto tuáñr gaar maze no fore. Ene zodi Burma folu háliyo, e Bangladecor zominor maze sobsaite dami dami jinis di hána háliyo, Arkanor maze nizor gudam maze, nizor hálor maze zai mariyóre gura gura masor salan góror maze rañdí háiyo de, sóra bañdíyore gura gura fuña masor salan góror maze rañdí háila de, nizor elakar gudam maze mas saiyóre gura súñço súñço isa masor salan di hána háila de. Aijja 8 bosór foijjonto Arkanor ek dinor moris súrar salan di, moris súra diyóre hána háiye de, endilla hána foijjonto Bangladecor zominot hái no faro. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Arkanor zominor zodi malik bonito mone hoó de óile, e Arkanor zominor maze zaito mone hoó de óile, Arkan decolla nizor roktor gamor fuça zetodin foijjonto zominot félai no faro, totodin Arkanor zominor malik boni no fariba. Mere muhtaram dustó buzurgó, e zominor malik bonito saite óile añára beggúnottún jihador tomonna kolobot táka foribo naki no foribo? Añí edde onor kolobor maze jihador tomonna hoótte aibo hoit faro né? Zeéñtte onor iman mozbut óibo, éñtte onor kolobor maze jihador tomonna aibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hono manúic zodi jihador tamanna kolbot raikké, ostro átot uçí giyói, átor mazé laçí aigiyói, átor mazé lamba suri aigiyói, átor mazé boro mecin gan aigiyói, boro dóronor átor mazé boma aigiyói, ibar bútore zodi Kuranor muhabbot no táke de óile, imanor pawar no táke de óile, endilla manúic diyóre Arkanor zominore honodin, honodin fota gorí no fariba. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Arkanor mazé añárar ze zuan, zuan, zuan bái ókkol jihador moidanor mazé lamibolla, Allar rastar mazé jan mal dibolla, zominor mazé sára tákileyó, sára no tákileyó, zominore sára banai félaiye. Ar kissú dilor mazé jozba raikké, Allah, Filistinor musolmanore one dec diyo, nizor rokto diye de tolla. Afganistanor musolmanore dec diyo, nizor rokto diye de tolla. Hái Allah, Suriyar musolmanore dec diyo, Suriyar musolmane rokto diye de tolla. Hái Allah, Suriyar musolmanor kolbor bútore, córiror bútore ze rokto asé, Afganistanor musolmanor jisimor bútore ze rokto asé, Filistinor musolmanor jisimor bútore ze rokto asé, hái Allah, one tarare ze mati di banaiyo, añáre yó mati diyóre banai dóro Allah. Hái Allah, añárar kolbor bútore, añárar jisimor bútore nila rokto asé Allah. Hái Allah, sára zibon foijjonto zetodin Arkanor zominor malik boni no fari Allah, totodin foijjonto Arkanor zominor mazé rokto diye táki, bafe donor fore fuaye diyum, fuar rokto céc ói zaile natir rokto diyum, natir rokto céc ónor fore sutir lutir rokto diyum. Hái Allah, onor loi wada gorí de Allah, zetodin foijjonto Arkanor zominor malik dusra bar boni no fari, totodin foijjonto nizor roktor gamor fura Arkanor zominor mazé félai félai nizor zindigi hárai diyum. Kemon, inshallah? Kintu corto asé, Arkanor zominor mazé jihad goríbolla duwa fulai raikké de, ostro átot táile manúic no boni de. Ostro átot loiyóre sára duniyar tamasha dahái de, cúndorjo dahái de. Zodi añár bútore zodi imanor mozbuti zodi no táke de óile, añár bútore zodi iman taza no táke de óile, Allaye añáre diyóre, añár báiyore diyóre Arkan decóre honodin fota no goríbo. Mere muhtaram dustó buzurgo, tóile Arkanor jihador tamanna, jihador jozba zodi añí onor kolbor bútore ainto sai de óile, foila sátor mazé corto óile ki hoito fare? Manúic ibar kolbor bútore iman ana foribo. Cúdu iman anile no, iman yián endilla mozbut ówa foribo. Iman yián diyóre Kuran Korim fuinte gom laga foribo. Iman yián diyóre Kuran foitte gom laga foribo. Iman yián diyóre folana moulana sábor yetimhanare muhabbot gora foribo. Iman yián diyóre Kuranor hafizore muhabbot gora foribo. Iman yián diyóre tobligi walare muhabbot gora foribo. Iman yián diyóre mosjid walare muhabbot gora foribo. Iman yián diyóre duniyar mazé zedún dormor haz ókkol asé, beggúnore muhabbot gora foribo. Tóile beggúnore zodi muhabbot gori fari de óile, hás gori añí edde zodi Kuranor telawotore muhabbot gori fari de óile, وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Kuranor mahfil kayem goille kissú bodkar manúic ókkol asé, nas gan kayem goille beci muhabbot lage, armoni sárare ani, ar midilin sára, belar sárare ani, armonir tal dile ibattún gom lage, natto fuain aniyóre nasaile gom lage, endilla maiyafuaindóre diyóre nasaile gom lage. Kintu kissú kissú bodkar manúic ókkol asé de, Kuranor mahfil zodi kayem ói de óile manúic ibar kolbor mazé muhabbot no táke. Kuranor zodi zaga zaga hefzohana zodi bane de óile, zaga zaga moktob bane de óile, mosjid bane de óile, manúic ibattún matar sul uta, manúic ibattún kual uta, kual sam kurai fela. Kintu Yuhudi ókkole, Kiristan ókkole eke eke 100 tan zodi ek bolokor mazé, Kuriyane zodi ek bolokor mazé zodi iskul bane de óile manúic ibar hono cánti nai. Kintu Maulana Abdul Halim sábe yetimhanar kene zimmadari gore, sordari gore, Ibá to duniyar manúicor kolbor bútore goler goi. Aijja ibár fisone lagi, ite zon añára age jonnotot zai no fare, nauzubillah min zalik. Endilla Kuranor mahfil loi, Kuranor talim loi, Kuranor dorosgah loi, etimor rasta loi re, manúic ókkole tanatani der né naki no der ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafuain morotfuain, onottú Arkan decor muhabbot kolbor bútore asé né naki nai? Onor kolbor bútore Arkanor jihador tamanna asé né naki nai? Tamanna goille kamiyab óit fariba né naki no fariba? Yián zodi onottún mone hoó tóile 2 nombor mitar Allah taala formar, "وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا." Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor kolbor bútore hoddúr iman asé, yián dusra bar mitar, ditiyo nombor mitar diyóre Allah taala cikká der. Tuáñr samne zodi Kuranor talimor hanor maze awaz aiyé tóile, Háfez sáb ókkole hoto cúndor gorí hótme tarabi forar, nomazor maze tiyai, hoto cúndor telawot, Allah. Allah, nizottún foribar to cokti nai. Romzanor maze zodi tarabi fori tóile, tarabir sunnot ano adai óibo, Kuranor hók adai óibo. En hoiyóre zodi tarabi forar di tarar, tarabi han lagai di fúniyóre nomaz forar tóile, Kuran ar fua uggwá cóbina fúnar de, ére zaiyóre Kuran fúniyóre, Kuran kúli cóbina fúnar de óile, bóle tar zagar maze etimhana asé, efzana asé, talebe elom ólore kolbottú zodi muhabbot lage de óile, Allah taala formar, "أولئك هم المؤمنون حقا." Añí Allaye arcó mohollattún fotowa dite, bonda ibar iman bóle kamel óiye, alhamdulillah. Endilla kolbor bútore Kuranor muhabbot táke tóile, kolbor bútore Kuranor muhabbot zodi rakí tóile, tóile tore tui mone gorí faribi, tore dara Allah taala Arkanor mujahed ókkolore kamiyab formaibo. Tore dara tui zodi mujahed óile, tui mujahedor usilai Allah taala Arkanor mujahed ókkolore kamiyab formaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze Kurane manúic ókkolore eto dami bana, eto somman wala bana, eto izzot wala bana, ze Kuran sinar maze baze dóile manúic ibare somazor manúic ól beggúne hótme tarabir imam bana né naki no bana? Ze Kuran sinar maze baze diye Allah, gorib gurba manúic ókkol, durottú durottú tuáñgor manúic ókkol ai, madrasa yiánor maze aiyóre talebe elom ókkolor hánar bebosta gorer né naki no gorer? Somazor maze zedún zuan zuan manúic ól asé, bura buri manúic ól asé, tarálla hánar bebosta no gore. Háfize Kuranor sinar maze Kuran Córif asé de etolla, Kuran sinar maze baijjé de yíanolla, Dhahattún, Sitangottún, Saudi Arobottún, Dubaittún talebe elom ólore ekbela hána hábaibolla tiañ hóros gorer né naki no gorer? Mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar maze zodi añí dóre Kuranore muhabbot gorí fari dóre, Allah pak Robbul Alamine kiyamotor maçor din manúic inore bóle Kurane diyai diyai re manúic ibare jonnotot golai dibo, alhamdulillah. من جعله أمامه ساقه قاده إلى الجنة. Ze bekti Kuranore samne diyore soli faribo, ze musolmanor maiyafua morotfua Kuranore muhabbot gorí soli faribo, Kuranore hefzo goribo, hefzo goraibo, Kuran onuzai amol goribo, Kuranor mahfilore muhabbot goribo, Allah taala manúic ibare bóle Kuranor faharadaritte Kuranore diyai diyai Allah taala Kuranore cokti dibo, ze Kuranor faharadaritte manúic ibare jonnot foijjonto loi zaibo. ومن جعله خلف ظهره ساقه إلى النار. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Kuranore zodi fissá di dóile, Kuranore muhabbot no gorí dóile, Kuranor mahfilore zodi muhabbot no gorí dóile, Kuranor modrasare muhabbot no gorí dóile, e Kuranore faharadari diyore, Kuranore ibar birodita goraire, Kurane manúic ibare tani tani jahannamor mikká loi zaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine formar, Kuranor muhabbot zodi tor kolbor bútore táke dóile, Kuranor muhabbot tottú táke dóile, Allah pak Rabbul Alamine tor imanore bóle kamel goijjé de yíanor dolil. Tóile tor endilla imane zodi jihador moidanor maze ham gore de óile, tor endilla imane zodi mohallar maze soddari gore de óile, tor endilla imane zodi madrasar maze soddari gore de óile, tor endilla imane zodi somajor rahabari gore de óile, tor somajore Allaye azab diyóre honodin hosto no dibo. Etolla Kuranor beci ki gora foribo ze? Ibá óilde añí de onor kolbor bútore imane takot hoddúr asé nai, yián mafibar ho nombor ala ze? Dui nombor ala. Ek nombor falla ki hoiyé ze? Allah, Allar nam fúnonor fore fore kolbor maze ki foido? Torof foido. Ó Allah, kengori adai goijjum de onor hók yián. Aijjó añár bebsar maze añí táki ki goi? En hoiyóre kolbor maze zodi dhakka dóre buziba de ki tuáñr iman kamel, alhamdulillah. Dui nombor, Kuran telawot foitte gom lager, fúnte gom lager. Kissú manúic asé de, Romzanor maze asóror nomazor fore, zuhuror nomazor fore, mosjidottu ar bair no óibo, ek moto iftarir somoi foijjonto telawot gorat táke, alhamdulillah. Eilla manúic asé naki nai ze? Kissú maiyafuain asé de, feçor maze bacca lonor fore fore, bacca zetodin halas no, etodin Kuran Córif forat táke naki no táke ze? Etolla ítarar fuain feçottún bair ónor fore fore moktob deke, madrasa deke, ar bad baki gínor fuain de English mediumor rasta deke. Ki deke ze? Ode English no foille hoto duniyar maze tákibar hono suzuk nai. What is this? No cíkile cánti nai ítarar dilor maze. Mere muhtaram dosto buzurgo, what is this? Iín cíkibolla, Burmese hotá cíkibolla, Bangla hotá cíkibolla, English cíkibolla. Kuranor talimore bad diyóre tui English fonna gorí fariba? Kuranor somoire nosto gorí Burmese fonnar maze somoi di fariba? Kuranor somoire nosto gorí aijja nobinna moktobor maze somoi didde ek time, duniyabi elomor somoi didde ho time? Astagfirullah, soya hondilla bukami añára. Allah añárar hoddúr nirosor tolat loi giyé soya. Allah Kuranot de hádisor maze Rosul hoiyé de ki, "فآثروا ما يبقى على ما يفنى." Ze jinis fana ói zaiboi, yíanottún aró ze jinis baki tákibo, yíanoré tuñí ki diba? Samne diba. Duniyar elom fana óibo naki no óibo ze? Akérator elom ka? Akérator elom fana óibo naki ze? Duniyabi elom fana ói zaiboi. Koborot zaiyóre zodi hoó, "من ربك؟" "من ربك" zodi hoó, "I no understand it." Bama sagar dela. Cúndor, cúndor maiyafuain morotfuain. Zamaiyo cúndor, morotfuain cúndor. Arkanor zominor mukkú zulum no accíl de, átot dóri dóri gerottú goli goli sóbi maitto za óito de. Añára ki accíl de, átot dóri dóri maiyafuar matár maze hoórot aiyóito no. Morotfuain cúndor gorí ekzonor átot ekzone dóri dóri foto maitto gerottú dóri dóri. Ar uggwá hala, kúb cúndor. Hala beci cúndor, hala zamai beci cúndor. Ar diniyó cúndor hísabe ibára 10 kelas fas óibar lager manúic. Ar zibá sóbi gorá ói, ibá bóle barbar ítarar lói hotá botá hoitó no sar, no tuáñra ekzon ekzon razi asó ni, no hoó ni. Toh, ita ekka cúndor mikká de, ita toh barbar fusár gorá, hala zamai toh, bama sagar dela. Ita bare, tháite bare, tháite bare. Zedún hoó, beggún tháite bare. Ziín hoó, beggúnor uttor ki? Tháite bare, tháite bare. Ehón hána hái enne fusár goille, tumi inta amol aán gorí dite tháite bare, tháite bare, tháite no dibo. Ehón ziín hoó, beggúnor maze tháite bare, tháite bare. Ar ala bolar, ere así, maze mogor mundo así diye guk gule. Ehón ziín hoó, beggúne tháite bare, hoór ekkán to no aite bare. Mogor ot fai, así ma masjide go suar fun sai, zamaire, Mogottu buzor de sidi de tháite bare, wade ar kessú no zani. Yián bade ar kessú no zani. Yá, ibare moton dustó buzurgo. Cúdu tháite bare hoile ham no óibo. Koborstanor maze tuáñre ze "من ربك وما دينك ومن نبيك" en hoi sual goribo. Sual inor juab zodi en hoó, my leaders, my professor, en hoile ham no solibo. Ere jonnotot hoó foribo de, "من ربك." Tuáñr Rob hon, en hoó de óile añár Allah, en hoile ham no óibo. Allaye bóle duniyar maze zedún manúic ól, kafer óite, yuhudi óite, nasrani óite, kiristan óite, zedún zat ól duniyar maze accíl, Allah taala beggúnor zobanore bóle Arobi gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, mujrim ókkolore zeéñtte cásti dibo, cásti dibar somot de Allah taala manúic íbar kualor maze bóle ekkán sainbord marha leká tákibo. Añí edde onor kual 300, kiyamotor maçor din 300 kual no táibo. Kiyamotor maçor din 60 gos lamba manúicor kual hottór óibo fán lager. Sainbord marha kual óibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar maze zenar guná goijjó de, surir guná goijjó de, dhahatir guná goijjó de, 24 gonthá zenar maze cómoi háraiyó, zuwa kélar maze cómoi háraiyó, ze zuwar somporke Allah taala Kuranor maze háramor gúcona diye, ze lotari somporke Allah taala Kuranor maze háramor gúcona diye, ze nicár somporke Allah taala Kuranor maze háramor gúcona diye, يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Ibá óilde foila nombor ayat. Zuwa kéla, mod hon, nicá hon, lotari maron, in háram de inor dolil, foila nombor dolil. Allah pak Robbul Alamine nobire cikká de, nobi Muhammod, musolmanor hedayotor zug zeéñtte cúru óiye, age jahiliyotor manúic ókkole zuwa kélaiye de, héndiyot kélaiye de, tas kélaiye de, ludu kélaiye de, mobailor maze cúllu gori kélaiye de, mobailor maze Free Fire kélaiye de, game kélaiye de. Íba yó kessú tiañ far, kiristan ókkolor ekauntor maze lokkó lokkó tiañ zomi zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla hono zuwa kéladde manúic ól, zena goredde manúic ól, nicá háadde manúic ól, lotari maredde manúic ól zodi tuáñttu sual goredde óile tuñí ki hoiba? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zuwa kélar maze zodi óttun kúci dahá zadde óile, ebbar zodi maredde óile, baki moiyó maci ki mare de? Hurr gori furan mare de, há? Ere mok hodún aiyóre baki moiyó maci, baki moiyó maci en hoi, giya ki hoó de, sóbai uggúa ki táke de, añti añti táke de, ere sóbai uggúa zodi foijjé de óile, bas, 6000 tiañ fai gele, 1000 tiañ. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó nobi Muhammod, onor dorbaror maze zodi kafer ókkole zodi jahiliyotor manúic ókkole zodi onottún sual goredde óile, nobi Muhammod, zuwa kéladde óile, nicá háadde óile, inor maze zodi faida asé en hoódde óile, one hoiba de faida asé de yián thík añí occikar goridde no. وإثمهما أكبر من نفعهما. Ó fordanocin maa boin ól, Arkanor musolman ól, bela moksod añçedde no, moksod sára añçedde no. Arkanor musolmanottún ekkán moksod asé né náki nái? Nizor zominot zaiyóre, قال الله، قال الرسول keéngori foraibo? Nizor zominot zaiyóre, nizor girostogiri keéne dahaibo? Nizor zominot zaiyóre, bildingor keéne malik boni faribo, gudar keéne malik boni faribo? Musolmanottú ekkán, Arkanor musolmanottú ekkán moksod asé né náki nái? Ar moksod sára añçidde no. Añí edde one zodi zenare zodi am gorí di félai de óile, zuwa kélare zodi am banai di félai de óile, añí edde one zodi endilla héndiyot kéla, endilla cúllu gori kélare zodi barai di de óile, mobailor maze game kéla zodi, Free Fire zodi barai di de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin zodi kiyamotor maçor din sual gore, ó musolmanor maiyafua morotfua, لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن خمس، وفي رواية عن أربعة. Kiyamotor maçor din zeéñtte onor kodom zominor maze rakiba, zetókkon foijjonto one fañssán otóba sairgán jinisor sualor juab di no faro, kiyamotor maçor din onore ek kodom foijjonto loitto no dibo. Ere bútore ekkán hotá óilde, ekkán sual óilde, جسمك, onor jisim ze añí tuáñre ekkán 3.5 hát bori dilam, حياتك, tore ze añí ekkán 60 bosór, 70 bosór ekkán añí tore hayat dilam, 3.5 hát ekkán bori dilam, toré ekkán añí somoi dilam, e háyatore, córirore, somoire, toré ekkán añí elóm dilam, elóm yiánore tui hoçé háraicós ekkán fat fat hísab do. Ar muhtaram dustó buzurgó, jonnot wala zeéñtte jonnotor mazé zaibo, jonnotot zonor fore honó jinisor bóle manúic íbattún afsus no laibo. Kintu ekkán jinisor afsus, ekkán jinisor hásrot kolbor mazé tákibo, hásrot kolbor mazé tákibo. Yián óilde ki hoitó né? Ai Allah, duniyar mazé tákite folana, folana duanor mazé 3 kutti óibo, ere kene hendel ekkán mazé somoi hárai dilam. Ai Allah, jonnotor bútore goli zaite añár góror dháke añáttun aró elómor mazé hom, fonnar mazé hom, añáttun aró ebadotor mazé hom. Endilla uggwá manúicor zeéñtte jonnotor mazé sóabor thal dekíba, eéñtte bóle manúic íbattún afsus lagibo. Ai Allah, añí duniyar mazé keén ar 1 gónta anik zikirore barai no faillám. Maiyafuain ókkol góror mazé 3 kutti óibo óibo re, manúicor maiyafuaindor gibot goré, arek góror maiyafuar izzot loi tanatani de. Afsus háibo de jonnotor mazé zonor fore Allah. Ai Allah, añí keén ar 10 minit subhanallah re barai no faillám. E jonnotor mazé foijjonto hásrot tákibo manúic ókkolottún. Endilla somoi zodi añára sobuk óile, zuwa kélar mazé zodi félai dite óile, Allar Kuranor mazé ze jinisore haram goijjé, jinis yiánore zodi añí edde halal banai félai dile, añí edde onor lorasora, añí edde onor amol dara zodi halali diyan buza za dile, murubbiyane keram ókkol, muftiyane keram ókkolor fotowa onuzai manúic íbar iman komzur ói zaibo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir sunnotore zodi khiffot mone goré dile, Allar nobir hono sunnotore zodi hono musolmanor maiyafua morotfua fatala mone goré dile, hono manúice zodi hoór, "Ó, jumar nomazor mazé beggúnor fore aiyós, abar beggúnor age ke zos goi, tottú sunnot tunnot fora no fore niki?" Tui zodi sunnotore halka mone gorí, añáttun sunnotor hono dorkar nai, nauzubillah. Endilla itar zomanottú endilla kissú awaz bair óiye, ze awazor harone manúic íba Allar nobir sunnotore héu gorí félaiye. Allar nobir sunnotor loi loi thatta goijjé de endilla zobanottú hotá bair óile, ulamaye keram ókkole formaidde, "Faqad kafar." Manúic íbar iman bóle halka ói giyói, manúic íba aste aste kufurir mikká zaibói. Zeçé Allar nobir sunnotore zodi ehanot goré dile, manúic íbar iman khiffot ói zaibo, iman fatala ói zaibo, en hoiye. Añí edde one zodi maikor mazé azanor awaz cúnanor fore, ó fordanocin ma boinain ókkol, zomin sára ma boinain ókkol, sompotti sára ma boinain ókkol, nizor ma babare Arkanor zominor mazé hárai aiccó de ma boinain ókkol. Hotodin fore Bangladecor zominor mazé mare yó rui di zaiba goi, babore yó rui di zaiba goi. Arkanor zominottún dusara bar aiyonor fore bafor kobor hoçé tuwai no faiba, mar kobor hoçé tuwai no faiba. Bangladecor zomin zeéñtte Allah sárai dibo, Bangladecor zomin sáranor fore 1 bosór, 2 bosór fore aiyóre saiba. Bangladecor mazé añár bafore hon koborstanor mazé dilam, ibá to ar koborstanor cókol nai. Endilla musafir hánar mazé zibon háraite mere muhtaram dustó buzurgó. Góror mazé terfalor sanir bútore boi boire zamai bou tas kélaidde, maiyafuainde maiyafuainde boi tas kélaidde, morotfuainde morotfuainde boire tas kélaidde, juwan ókkol. Tuáñra zodi no dóre, Arkanor decor mazé azadiyot no dibo Allah taala. Ze zuan ókkolor cokti loi Filistinor musolman kamiyab óiye, ze zuan ókkolor cokti loi Afganistanor musolman kamiyab óiye, ze zuan ókkolor cokti loi Suriyar musolman ókkol kamiyab óiye, ze zuan ókkolor cokti loi Allah taala Bangladecor zominore kayem kamiyab formaiye. Mere muhtaram dustó buzurgó, zuan bái boin ókkol, onorar átot dóri hoódde, añí gunagar banda, onorar átot dóri hoódde, onorare ekkán nosihot gorí. Baluhalir mazé zuan ókkole waz mahfil kayem gore. Somosto kemfor mazé juan ókkole waz sora kayem goró, juan báiyain ókkol. Juan báiyain ókkole waz sora kayem gorédde, waz sorar moksod ki onorattún zana asé né? Waz sora donor fore, há, ze juane waz sora kayem goijjé, e juan zodi abar fojoror nomazor mazé deká no za, tuñí juanor duara waz sora 1000 dileyo, e waz sora hono ham no óibo. Ze juane waz sora kayem goijjé, elakar manúic ólore Kuran hadisor hotábattá fúnibar, fúnaibar bebosta goijjé, e juan zodi agami kailla fojoror nomazot deká nai, zuhuror nomazot deká nai, asoror nomazot deká nai, mogoribor nomazot deká nai, fojoror nomazot deká nai, ecaror nomazot deká nai. Falana saar duanor bútore boi boi re, tas kéladde deká zadde óile, ar nagi hára decor mazé Arkanor zominot zaibar ar hono suzuk nai. Etolla mere muhtaram dustó ahbab ól, ó KMDW, e Baluhali kemfor zubok báiyain ókkol, onorar hañsé hát zur gorí maf sai. Ze zuan halire 1 góntar lá óileyo, 2 góntar lá óileyo fendelor nise háraiyó, ze zuan halire 5 góntar lá óileyo tin rastar muar mazé mahfil goríyore, ma boináin ókkolore Kuran hadisor hotábattá fúnaiyó. E zuan hali zodi gunar mazé teng no dóre óile, zuane zodi decore zodi rahabari gore óile, ek dhákottu imam sábore rakí, ar ek dhákottu hotib sábore rakí, ar ek dhákottu mazire, hed mazire rakíle, zuan ókkole zodi faradari gore óile, kosom Huda, kosom Huda, Allaye e kemfor bútore zenar addare, Allaye e kemfor bútore hendelet kélar addare, Allaye zena, e kemfor bútore zua kélar addare, Allaye e kemfor bútore befordogir addare bondo gorí, Allaye e kemfottún imanore mozbut banai, kafer ókkolor hátiyar toiyar gorí dibo. Kintu waz sora kayem goronor fore zodi abar sara din zodi nomazot deká nai, ei zuboke Arkanor dec ar honodin loi no faribo. Otoco ek dhákottu Arkanor musolman ól, fottek decor musolmanor dikká Arkanor zubok ókkole zodi nizor thengore theng diyore zodi nizor zominore theng di no diya de óile zominor aca nai. Buraye honodin dec loi no faribo, guraye honodin dec loi no faribo, maiyafuainde honodin dec loi no faribo. Dec loibo de zuane, zuan ókkolottu dec lowa foribo. E zuanor imanor pawar zodi nosto ói zagói de óile, itar átot di guli solibo honodin? Itar átot di mecin gan solibo? Mecin gan nai, e galottú mara dibo, e galottú niyali zaibo, mara de, ar kafer ókkolore. Kintu mecin gan aigiyé de gali gorbo de, tui niyali, dhákottu niyali giyé. Sóbi ekkán dahá, hotá korona cóhid ói giyé, ki ói giyé bóle? Korona bóle cóhid ói giyé. Maincé hoó dite ere kul bolla to na zane, sór bóle cóhid ói giyé. Cóhidor doroja beng gan asé na? Mere muhtaram dustó buzurgo, Allar waste imanor mozbuti baran, imanor takot baran, imanor cokti baran, imanor cokti bare de ze falla Allah taala dahái diye, falla in doron, Allaye onorar iman mozbut gorí, Allaye Arkanor maze zaibar bebosta gorí dibo, inshallah. Tóile imanor falla mozbut asé naki nai? Imanor pawar asé naki nai? Naki iman komzur ói zargói? Iyan zodi saito mone hoó de óile Allaye howan mitaror boyan goijjé de Kuranot. Kintu howan giyé de? Ek nombor ki giyé de? Allah, Allar Rosulor nam fúnanor, jonnot jahannamor nam fúnanor fore fore kolbor maze uggwá imani jozba toron fojon. Dui nombor, Kuranor hotá fúnile, hadisor hotá fúnile, Kuranor talim fúnile, Kuranor awaz fúnaile, muhábbot lagon mone mone, mashallah, enke cúndor telawot, Kuran fúnte moza lagon, Kuran foitte gom lagon. Endilla óile mone goriba de ki tuáñttún tuáñr imanore Allah taala kamil goijjé, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgo, erfore Allah pak Rabbul Alamine formar, "وعلى ربهم يتوكلون." Ó fordanocin ma boináin ól, añí zone 8 bosór foijjonto Arkanor manúic ókkole kafer ókkolor uore tawakkul goijjil. Ar tawakkul goijjil de? ICC court or uore tawakkul goijjil, CIC court or uore tawakkul goijjil, OIC r musolman ókkolor uore tawakkul goijjil, Waisir decor raza ókkolore tawakkul goijjíl, Yunusiyanore tawakkul goijjíl, añárar bisargán folana folana Nur Muhammod, Dil Muhammode gorí dibo hoi tawakkul goijjíl. Añí edde onor tawakkulor mazé búl accíl de tolla. Allaye 8 bosóror mazé eto mehénnot gorónor fore ekká gorí edde añí edde onore kamiyabir rasta no dahá. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one zodi Arkanor musolmane zodi endilla beci beci zodi tawakkul ziyán asé yián zodi Allar uore gorí fari dóile, tawakkul ziyánte manúcor ottún Allar uore tawakkul firai fari dóile, Allaye añí edde onor imanore kamiyab formai dibo, alhamdulillah. Ekkán gari aiyér Allah zuwa. Garigán hoikká zaibo de ekká saiyóre eçak rasta sári do na ze. Ekká zaiyóre fusár lo. Házar házar maincé guli mara bondó goijjé. Maincóre mara bondó goijjé. Maincé, házar házar maincé fulicoré dhorai, Bangladecor fulicoré dhorai, zulum gora bondó goijjé de asé tolla. Añárattún fulic ókkolore kodor gora óibo náki no foribo de? Fulicor izzot gora foribo, fulice beci fahara der. E fulic nai to, Armiyan fulic nai to, fiçes tam ekká, ek fuçai no raito maincé. Zate zate ze hoijja cúru goijjíl, hollaf goi baki no tákito. E Armiyan fulic ókkolor sohojogitaye Allaye musolman ókkolor nirafotta raikké náki no raikké? Mere muhtaram dustó buzurgó, somoi céc, beci somoi nai, céc gorí diyo. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor kolbor bútore iman asé de yián loi jonnotor mazé zai faijjum né náki no faijjum? 3 nombor torika óilde ki hoitó né? Añára zette hár ekkán hazor mazé Allar uore tawakkul gorí faijjum. Tawakkul yián duniyar hono manúcor uore no. Allar uore zodi tawakkul gorí fari dóile, hábai fare de hone? Mari fare de hone? Basai de hone? Sagoror mazkanottún basai de hone? Arkanor musolman ókkol gulir tolottún basi aiccé de basai de hone? Kafer ókkolor gulir tolottún amburi amburi meçi hái hái basi aiccé de basai de hone? Oinno oinno manúic ókkol hálak ói giyói, duniyaittú nosto nabud gorí félaiye. Allaye fáraiyar fore basai diba hon? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar hono manúcor uore, hono manúcor uore añí edde one tawakkul gorí no faijjum. Fottí ekkán ham Allah taalar uore zodi tawakkul gorí dóile, Allah hoór de, "أولئك هم المؤمنون حقا." Ó bonda, añí arcó mohollattún fotowa didde, tor iman kamel óiye, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, 4 nombor mazé óilde Allah taala formar, "الذين يقيمون الصلاة." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye musolman ókkole iman anonor fore foila sátor mazé ze zimmadari diye, ze jinis yián añí edde onor uore lazim óiye, jinis yián óilde namaz, namaz. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one zodi fañs wokto namaz jamator sáte adai goron dóile, Allah taala onor amolnamar mazé 27 wokto namazor sowab dibo, alhamdulillah. Namaz yián en ebadot, namazor kitab kiyamotor maçor din foila sátor mazé dóribo. Ó fordanocin ma bonain ol, murobbiyane keram ókkol, waz hono lamba gorí endo no, cécor halotot aái foóñsi giyói. Munajat goríyore beggúne sókor faní felaiyore zaibolla cesta goijjón. Allar waste dura duri no goríyore kissú somoi mahfilor mazé somoi lon. Añí edde one musolman hísabe baleg ónor fore namaz foroz né náki no? Namaz foroz né to baleg ónor fore? Mere muhtaram dustó buzurgó, ze namaz somporke Allar nobi hadisor modde formar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Hozrote Kurdi rodiyallahu taala anhu riwayat goren, Abdullah bin Kurdi rodiyallahu taala anhu bornona goren, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, azan donor fore onor kolbor mazé hono dóronor tolom no aiyé, dhakka no há. Zena gorédde íba zenat táilar goi, Gúrar diba gúrat táiyer goi, besar diba besat táiyer goi, sá duanor maze sá banai diba sá banai táiyer goi. Hóoror duan na hóoror duanot táiyer goi. Marketing goredde maiyafua íba marketing gorat táiyer goi. Kintu azanor thaim ói giyói, azan de félaiye, nomazor thaim ói giyói, mosjidor mikká no aiyér. Allar nobi formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze nomaz somporke Allah taala kiyamotor maçor din foila sátor maze sual goribo, subhanallah. إن صلحت صلح سائر عمله. Ó musolmanor maiyafua morotfua, nomazor amol zodi bála óito óile, nomaz zodi bála fa zaito óile, manúic íbar somosto amolore bóle Allah taala bála banai dibo, alhamdulillah. وإن فسدت فسد سائر عمله. Zodi manúic íbar nomazor hísab zodi bezal dahá zaito óile, Allah taala hoibo de baki amol nama kulonor hono dorkar nai, baki amol zon asé inor hísabor maze bul tákibo. Endilla ekkán ebadot añí tui zodi sári dite óile, kiyamotor maçor din manúic íbare zibáye ek woktor nomazore arek woktot zali zai foribo, Allah taala manúic íbare bóle ekkán kobira gunar sasti dibo, nauzubillah. Nomaz no foredde íbar hotá hádisor maze beci boyan no gore. Zaite zaite kafer foijjonto fotowa diye, yakini bábe nomaz zodi oswikar gore de óile, kintu nomazore zodi ek woktor nomaz arek woktot loi fore de óile, thaim faldai ore zodi kaza gori foriyo zodi de óile, manúic íba kobira gunar dorja ókkolor bútottu ekkán dorja bai goillé, hoó, nauzubillah. Ze nomaz Allar nobir zobanar maze hono doronor musibot dahá zaito óile, ferecani dahá zaito óile, Hozorot Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anha bornona goren, إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi musibotor hóbor fúnonor fore matá hossara gorottún dur no maitto. Allar nobi musibotor hóbor fúnile muiddaga gorottún dur no maitto. Allar nobi musibotor hóbor fúnonor fore sot sentar uwa, bombi uwa, córiror maze rakíyore dur no maitto. Allar nobi musibot zettur musibot ók na keno, musibot yián fúnonor fore fore Allar nobi dui rakát nomaz fori dito. Sahabaye keram ókkol dekíle beggúnore átot dóri ore mosjidor maze foraito. Sahabaye keram ókkol, duniyar manúic kella musibotor fúde fúde duñre, asole musibotor fúde fúde duñra fore zano, basa golla duñra fore zano. Aijja zodi dui rakát nomaz fore de óile, Allaye dui rakát musibotor usilaye Allaye musibot yiánore hól gori dibo, alhamdulillah. Dui rakát nomazor usilaye, dui rakát nomaz fore de yiánor usilaye Allaye musibot, zettur musibot dahá zok na keno, farar maze Allaye bóle musibot yiánore hól gori dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Hozrot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur bibi Umme Kulsum rodiyallahu taala anha, Abdur Rohman beci biyaram accíl, osustó accíl. Keén biyaram accíl? Biyarame dóille manúic ókkole súa fira uçíle mori giyói buli hoitó. Ibá mori giyói, niyas tiyas hono baki nai, koborostan kuro en hoitó. Arek din na, Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu zeéñtte beci biyaram ói giyói. Aijja mannona gonnona manúic ókkol beggúne nakottún át di sar, círar maze át di sar. Dahá zar de ki lorasora nai, hoóde hóbor kuro goi. Hozrote Umme Kulsum rodiyallahu taala anha Allar dorbaror maze dui rakát nomaz foranor fore sójidat fori giyói. Sójidattún uçonor fore dahá zar de nizor cámir úñc bair óiye, nizor cámiye manúic tinar manúic ókkol hotá hoi farer. Mere muhtaram dustó buzurgo, manúic ókkole zeéñtte fusar goré, Abdur Rohman, e to añára beggúne mori giyói buli táki, kintu tuñí dusara bar fús keén óiyo, añárar ekká gótona gán boyan goró. Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu formadde, añí zeéñtte bihúc ói giyói, Añí zeéñtte biyaram óiyi, fottí din biyaram mazé endilla biyaram ói giyói. Añí biyaram ónor fore kessú hoi no fari, duwa feresta aiyóre añáre duwa dóri hoó de, Allar bonda Abdur Rahman, Allah taala añáráre tuáñr dorbaror mazé fatáiye de, tuáñre ekká Ahkamul Hakiminor dorbarot loi zaite. Loi zaite, loi zaite, zaite hoddúr loi giyé. Ar uggwá feresta aiyóre hoó de, duizon feresta. Abdur Rahman radiyallahu taala anhure hoçé loi zar? Allah taala formaiye de, Abdur Rahmanore Allar dorbaror mazé loi zano foribo. Abdur Rahmanor dusára bar húcore firai diyóre duniyar mazé gom manúic banai dito hoiye, subhanallah. Kiyólla hoitó né, mar feçor mazé táki de Allah taala kissú bonda ólor rizikore dusára bar bóle barai diye. Kissú bonda ólor hayatore mar feçor bútore táka obostát dusára bar barai diye. Ere bútore ekzonor nam óilde Abdur Rahman. Mehmuদ musolman, Hazrot Umme Kulsum radiyallahu taala anha formar, añáttu mone hoó de ki hoitó né, Allah taala Abdur Rahman radiyallahu taala anhur ar cámire Allah taala dui rakát namazor usila loi Allaye dusára bar húc gorí diye añár lage. Añár zamai zeéñtte motor motor mazé añí ekine eklasor sóhit dui rakát namaz foronor fore Allar dorbaror mazé sójdat foijjí Allah. Ai Allah, zamai no tákile bouwor hondilla lano din no zano Allah. Zamai hoilé ibá bouwolla hoto boro takotwala, hoto boro cóktiwala de no zano Allah. Zattu zamai nai, maiyafua ibá zane. Ai Allah, fuzi aile re, zamai sára hoikka cómoi raikkum Allah, gunar mazé camil ói fon lager Allah. Allar dorbarot zeéñtte dui rakát namazor maddome sójdat